O deportista ribeirense Bruno Iglesias participará no vindeiro mes de abril no Campeonato de Europa de Ilca 4 con tan só 14 anos. O presidente do Club Náutico de Ribeira quixo presentar no día de hoxe a Bruno Iglesias, un deportista ribeirense do clube que con tan só 14 anos participará no Campeonato de Europa Ilca 4 Jours Europeans en Izola, Eslovenia, o vindeiro mes de abril. O motivo é dicir que, que Bruno Iglesias foi fue... Entre otros, clasificado a nivel español, o sea, por, por España, para participar en un campeonato europeo en Eslovenia que se celebrará el 5 y el 12 de abril próximos. Este es el ILCA 4 Jut Europeans y Eslovenia, del 5 al 12 de abril. José Luis Torres quixo destacar a do rapaz xa que se trata de probas duras nas que depende únicamente das súas capacidades e das súas decisións. Son unipersonales, o sea que va unha persona só a bordo. E ele é o después de, bueno, o entrenamiento que sufre con os monitores, etc. E después ya en la mar ele é o responsable de tomar as decisiones de, de hacer un borde para aquí ou para allá e, bueno, e tomar as medidas que considere oportuno durante esa regata. Más escota, menos escota, en fin. E isto non se consigue fácilmente. A parte de los entrenamientos diarios, que, quero dicir, todo o año, que lo hacen los fines de semana para compaginar con los estudios, pois pues, sin duda hai que tener ilusión. O clube es sempre estivo o seu carón e aseguran que seguirán apoiando para que o seu palmarés non deixe de crecer, o cal, pese a súa corteidade, xa é de destacar. Este club náutico con su granito de arena colaboró y colabora con él y con todos los chicos que están en el equipo de regatas y también en la escuela de vela, sobre todo en la época estival, como decía antes. Pero vuelvo a repetir, sin ese esfuerzo del no no sería posible. Bruno Iglesias clasificouse na Copa de España e agora non deixa de adestrar para tentar facerse co ouro na competición europea na categoría sub-16. Eh, tanto en el agua, entrenamientos en el agua e en el gimnasio para mejorar. Eh, ejercicios de fuerza e ejercicios que se puedan transferir despues al, en el barco. Este combina diferentes tipos de adestramento na embarcación para estar o mellor preparado posible. Ademais, asegura que se trata de momentos duros para semellar as condicións da regata. Eh, un entrenamiento... Eh, por ejemplo, de velocidad con otros barcos o de táctica y pues para mejorar eh, distintas distintas habilidades en el agua. Hace falta que sean duros porque después en las regatas hay tres, cuatro mangas cada día y necesitas eh, entrenar cómo lo vas a hacer en la regata después. A prueba europea estará dividida en cuatro mangas y Bruno insiste en que irá por todas con toda ilusión del mundo e tentando traer ouro a Ribeira. Eh, es una regata de seis días eh, que están programadas dos mangas por día y los tres primeros días eh, clasificatorios hay cuatro grupos y los tres últimos días las finales si te clasificas al oro, al plata eh, o al bronce. o tal